D gma-s n Kamal Mexmuxen, le premier martyr des événements de 2001. C'était le 25 avril 2001. La journée n wass-nni déjà tdubbez. La journée n wass-nni ur tecrih ara. Ifurgun n transport ulac, la circulation tebloki akkit. Nesla i les girouettes leḥqent-d la rentrée deg Iɣzer Ameqqran ar Selwana. Déjà, ami d-wwḍen les escadrons-nni, wwḍen-d, la première chose i xedmen, wten s lacrymogène ar lǧameɛ. Lǧameɛ n Selwana. Lǧameɛ n Selwana, anwi i yellan deg lǧameɛ? Llan yimɣaren. Imɣaren msakit ruḥen qqimen. Qqimen, ẓiẓinen iṭij, wten-ten. Nekkini kat, la dernière fois i ẓriɣ gma-agi, ad t-yerḥem Rebbi, à l'angle-nni, netta nṣubb ar ubrid, netta nṣubb d ubrid n lycée. Almi les environs, zemreɣ ad k-iniɣ les environs n 12. Midi, midi 15. Nbedd dinna deg les Quatre Chemins, nekk d yiwen collègue, camarade de classe, qqaren-as Ǧerrud Ɛezdin. Nbedd nekk yid-s dinna. Tejba-d l'ambulance i tesɛa la polyclinique deg Iɣzer Ameqqran, 404. Aménagent l'ambulance. Tejba-d, tetteddu tettɛeggiḍ. Tetteddu la girouette tettṣuni, abrid yebbarri, nniɣ-as Ɛezdin, nniɣ-as ṭumubil-agi-inek, plutôt l'ambulance-agi, nniɣ-as ur tessefraḥ ara. Yenna-k a weldi akkagi kan i xeddmen. Mecki bɣan ad ɛeddin, nniɣ-as non. Ass icban ass-agi, xemma akka ruḥ ad libérer-as abrid. Tɛedda, tebɛeɣ-tt akka, i xuyleɣ. Netta ilsa chemise vert pistache, sserwal noir, les babillons akken i qqaren akkenni. Ssaɛa-s, nekk, qu'est-ce qui l'a attiré l'attention d'Aglaw beaucoup plus, d netta, mačči d netta, c'est-à-dire ikcem-iyi ccek. Yesɛa ssaɛa, bracelet n daglas vert. Ssaɛa n daglas. Après, wala afus-is akka, deg l'ambulance-nni kat. Parce que juste tɛedda ṭṭalleɣ-tt. Win ad d-iɛeddin deg imeddukal-is, anda yella Kamal, ad k-inin atan ar zdat. Anda yella Kamal, ad k-inin ar zdat. Mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d 10. Après, iɛedda-d yiwen uqcic anda deg Tewririn. Nniɣ-as anda yella Kamal, yenna-k atan ar zdat. Amek, nniɣ-as netta ar zdat, kunwi truḥem teǧǧam-t? Iman-is, nniɣ-as ara d-iḥyu tamurt-agi. Mais yettwatuci, yettwatuci mliḥ, yettwatuci s trois balles. Snat akka dagi, yiwet akka da, yiwet da, tis tlata dagi nikat. D'ailleurs, wagi d akarṭab-is, le dernier cartable qui a porté à l'école, atah, wagi, voilà, atah, akka akk i t-id-iǧǧa, netta, tiskotcin et tout, atah, tacimizt-nni, atah, voilà, atah, tacimizt-nni, gezmen-tt dinna, gwinat, amek i s-qqaren deg l'hôpital, voilà, atah. Atah, teččur akk d idammen. Voilà. Il porte un t-shirt. Voilà, atah, yeččur akkit. Voilà, le sens n daglas, akka. Akka, voilà. Atah. Wagi c'est le côté n deffir. Le côté n zdat, atah. Atah tura, atah, mkan la balle-nni, atah. Voilà. Atah, atah. Bon, dagi yiwet kan i d-ittbinen. Atah, wagi akk d idammen-is. Atah débardeur n daglas. Maillot de pont n daglas. Wagi le côté arrière, le dos. Atah le côté yellan ar zdat. Voilà, dagi tura, ad nwali les balles-nni exact, snat. Voilà, hanti. Voilà, ça se met comme ça. Atta yiwet, atta tis snat. Les deux balles-nni si t-leḥqen ar zdat. La troisième tɛedda sagi nikat. Wagi nikat, c'est le pantalon n daglas i yelsa ass-nni, le jour même. Atah win nikat mi yeɣli. Yekcem lǧunun d agla-s ires f la valoir-nni deg waman. Atah, la rigole-nni kat deg waman, ha-tt-ah. Atah. Et voilà, tigi d tisebbaḍin i yelsa, le jour-nni, voilà. Anti. Wagi, c'est, amek i qqaren akken, d aceṭṭiḍ-nni kat i s i ixeddem lxel, i ttuqam akka lacrymogène-nni, les gaz-nni kat tout, yeqqim kan akken yid-s, ha-t-an amek, wigi akk deg l'hôpital akk i s-neqmen, i s-negzmen. Et le problème qui se pose tura dagi nikat. Le problème qui se pose dagi nikat. Tella yiwet la question sans réponse. C'est pas qui a donné l'ordre de tuer, qui a donné l'ordre de tirer. Je pose la question direct, aql-i direct, je pose la question à Monsieur le Président de la République actuel, Monsieur Abdelmadjid Tebboune, ad d-yerr le dossier-agi nikat. Ad t-id-yerr sur la table. Err-it-id. Aniwa i d-ifkan l'ordre deg teswiɛt-nni ad itiri? Le général de la gendarmerie deg teswiɛt-nni, awi-t-id. Ilaq ad neqqim a lmuḥasba. Arrac-agi nikat ur mmuten ara kan akka. Ur d-kkiren ara, mačči d, c'est des voyous, sont pas, avec tous mes respects, sont pas des voyous, sont pas, c'est des lycéens, c'est des pères de famille. Bon, ad s-nini gma-yagi nikat, yesɛa 19 ans, balak i uqcic-nni tqerr-itt. Yiwen uqejjir deg lluḥ ar berra, yiwen uqejjir deg lluḥ ar daxel. Jebden fell-as, iɣli dinna meskin, 13 ans deg leɛmer-is. I yimɣaren-nni kat, umɣar-nni d temɣart-is deg Micli. Tedduḍ kan akken aṭas i yellan, mačči d yiwen ad t-id-nader.